bisi brom-bromnya. Bayrok kang tabak Christmas Mela phajak ke norok ani o video no pasak jarnai tongte norok tini o video no sajak tongke subscribe khamani ta pokdi ke norok ni bagai tini obono noksaknai Christmas Mela ni ke norok naji kabangma oro kaham tei pajaknai sumjaknai kanjaknai sajaknai aba hairok naithak tong ke norok o video no naitung di pasak jara Omo besar kok khum jara Christmas cactus, huh? I'm a succulent type. ken rok khum ni bumo rok samarok khanai tong na keseng taburi dukano hablajak seng tabuk gorok tongo kenorok tap apa plastik dah besar apa kamu kau octopus ang tini no nukho octopus kamu ke khangrai bairani khangrai kabang masamu kaham seramsak bajuwi oh damsan tabuk to borok kom nukho abo asuk sal thanya kuba kom ke ritak saknai manai koro telekhan samu kaham norok komuki manai serai telekhan samu kaham kasramsak norok nukui mangkhana suksar te samu kaham kasramsak belakang saya satu tok taruhnya kemana kata keseng tabuk nokhotoi tongkha melani ke borok tabuk truk phailai mani nukjagoi tongo ke mela nainarok phai tongo ke abo kangke Jampui Rai Balma Koloirok ni Mangpili Vaishnamjak isi kaisani kalender abo sini koloi Rai Balma ni pandani monco snamjak ni beskango koloi youth society ni office nogo 50 taka rang eba baci rang riwui kalender
isi kaisani calendar pait langna bagai joto hakjal tai sampa ni phai sokainai koloi khaka hamlo korokno 50 টাকা রাং বাই খাই ক্যালেন্ডার পাইতলাङै कलयुग सोसाइटी न चुबाना बागै